Dasar lu. Ya bocahnya aja. Masih makan. Bocahnya aja kita ngajak main ngikut kemari. Emang saya punya mau? Lagian lu apa-apaan berteman sama orang bodoh, orang bego. Pepesan kosong ini lagunya. Sayang disayang, enak didengar sambil bercanda. Yang kantongnya kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, nggak gablek duit banyak utangnya. Pepesan kosong lagu Betawi, lagu Betawi ada bukan Semarang. Paling kesian anak Betawi, paling kesian anak Betawi, negerinya hilang diambil orang. Senayan digusur, Kebayoran digusur, Tebet digusur, Kuningan digusur, Engkong digusur, Encang digusur, Buyut digusur, Encing digusur. Nyok kita nonton ondel-ondel nyok. Nyok kita ngarak ondel-ondel nyok. Ondel-ondel ada anaknya. Anaknya ini igel-igelan. Nyok kita ngarak ondel-ondel nyok. Nyok kita nonton ondel-ondel nyok. Ondel-ondel ada anaknya. Anaknya ondel-ondel botak. Yang paling enak kita jitak. Yang paling senang kita kelepak. Del ondel anaknya palenya Vita. Lu marah mulu sih lu, darah tinggi kali lu ah. Jangan pakai pitak dong. Emang kenapa? Cuma lagu, Mat. Ini kan yang pitak anak ondel-ondel. Oh, pala lu pitak, lu tersungging. Sungging. Tersinggung lu. Iya. Lu kan bukan anak ondel-ondel, lu kan anak manusia, makhluk hidup. Ondel-ondel kan makhluk mati, cuma ada namanya doang. Nangis lagi lu. Oh, Kenapa lu? Kenapa lu? Anak gua ngapain lu selalu aja lu anak gua aja lu. Kurang ajar lu. Ya bocahnya aja. Masih makan. Bocahnya aja kita ngajak main ngikut kemari. Emang saya punya mau? Lagian lu apa-apaan berteman sama orang bodoh, orang bego begitu. Kalau berteman sama yang pinter, jangan sama yang bego begini nih. Apaan bikin ntar lu keturunan bego, orang tolol. Lu kan mau jadi dokter. Oh, Ma. Dokter kan Dokter. ya. Iya. Gua jadi dokter. Oh, iya. Dokter mana yang awaknya sepotong? Bisa aja. Kenapa kalau udah pinter? Orang-orang jadi Aja dokter deh. yang sekolah. Lah ini kalau pagi kerjanya mancing lindung jadi dokter. Minta lu ya, siapa tahu anak gua jadi dokter nanti lu ya. Mama. Ayo, tuh jadi Iya. topeng. Ya, Pak. Bapak lu tuh ngomel tuh. Tuh, main sama bapak lu. Eh, Bego begini. Gua kalau mama nggak jadi pemain topeng, gua kagak kemari-mari. Aduh. Emang kayak laki lu tuh tukang tambal ban. Jangan lu ladenin, ya. Aduh. Jangan lu ladenin orang sableng. Bocah. Kalau mau pinter keblinger, belajar sama Pak Demo. Ya. Wah. Kalau mau pinter keblinger ke Pak D, pinternya belum, keblingernya aja dulu. Belajar tuh, bergaul tuh, Mat, sama itu tuh, Pak D lu yang satu citakan. Kenapa? Itu mulut jangan diumbar terus. Lah emang mulut saya sampi. Tua-tua bergaul sama bocah. Ini kan bukan saya yang mau. Kan dianya anak bapak yang mau datang sama saya. Iya, tapi lu kan yang mempengaruhi, pakai nyanyi-nyanyi segala. Lu tahu nggak? Anak gua itu hobinya musik. Ya hobinya musik, mengapa dia dengar suara saya? Dia datang. Tahan apa hobinya? Dia mah mau pakai hobi ke musik, bapaknya hobinya ke sepeda bejad. Anaknya udah aja ke ban bejad. Barangan lu. Barangan sombong. Kenapa? Kalau ngomong itu diatur dulu. Sebelum bibirnya itu mencolot, apa itu? Sebelum bibirnya itu terbuka jeplak gitu. Jeplak. Diatur biar adik saya itu tukang tembel ban. Iya. Ya. Heeh. Tapi sekolahnya tidak sembarangan. Nah. Tanya dia. Gua SMA? Wow, terus. Gua kuliahnya di Universitas ITB. Oh, ITB. Apa itu? Apa itu ITB? Nah, lu kan nggak ngerti ITB kan? Ya seneng aja baru. Nah, ITB itu singkatan dari Institute Tambel Ban. Nah. Tambel Ban. Sekolah pakai institut. Loh, ban kalau tidak di instituti Tidak itu meletus. tidak lengket. Goblok. Bukan begitu. Orang mau biar sebagaimana mungkin juga karena anak bapak wajar bergaul datang kemari. Pagar kenapa? Ikat apa kaki anaknya? Anaknya aja nggak tahu diri. Tahu diri, tuh diri tuh. Itu mau bukan diri namanya monyong. Kalau saya dengar mulai tadi omongannya kayaknya situ sekolahnya bukan main. Loh, iya Pernah dong. kuliah. Wah, saya berapa kali soal kuliah hal kapirun. Kapirun. Enggak. Apa kuliah? Ngerti sih kuliah? Kuliah apa sih? Kuliah. Jadi kalau sekolah itu diakhiri dengan kuliah. Oh, maklum saya orang tua saya bodoh. Nah. Saya tibang nyampenya di situ. Jadi Makanya. Oh. Makanya. Kalau tidak ngerti tanya. Oh. Itu kuliah aja belum ngerti. Kalau bapak kuliah apa sih? Nah, untuk itu saya bilang kalau tidak ngerti tanya. Ya kan saya nanya sama bapak. Lah iya. Kalau kuliah apa? Nah, orang kalau cuma ngomong ceprot, tapi tidak ngerti maksudnya, apa gunanya? Saya akan ngomong, kalau tidak ngerti tanya. Iya nanyanya sama bapak. Lah, kak saya juga ikut nanya. Oh, jadi ini juga nggak tahu. Nggak tahu. Sama saya. Sama. Wah, ini nih. Seru nih. Wah, gadis. Oh ini nih gambar gadis. Tolong lihat. Bayar dong, orang lihat bayar dong. Kayak lucu bang, tadi abang tawa buat. Iya dong. Orang Inggris bang. Wah. Inggris. Ladies. Lady. Oh. Kagak ngeliat bang jauh. Lah orang gua diuyup. Kagak ngeliat. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Artinya apa tuh bang? Oh, artinya ladies and gentlemen. Oh, ada tuh terjemahannya ada tuh. Ladies and gentlemen yang mana palanya botak, kokokin, adukan semen. Berarti kalau pala lu pengen ini kalau pala lu pengen baik, popokin semen. Oh, ini sono bang, ada semen juga bang ya? Ah, ada semen emang di sini yo, ada semen. Wah, one kiss. Apa itu bang? Kiss, one kiss. Wah, kalau kiss berarti cium. Arti cium. Kalau di sini cium, kalau bahasa Inggris kiss. Oh, satu kali cium, satu.